Assalamu alaikum, salmini on. Salmini kala ƴewtiiɗo vidéo ɗo. E yewta fii o post ɗo mo mi hawri e mum jooni. Post suka men windi, L'homme de la vérité, ƴetti 15 heures ila o windi ɗum. Hiɗon anndi ka université Sonfonia, Général Lansana Conté, o windi kon, o wi Sonfonia, c'est les professeurs malinké. Écoutez très bien. E ɓayru no woodi foofuɓe, ɓe jaɓa leƴƴi leƴƴi on no lagine, min détaillana ɓe ɗo seeɗa kadi, fii yo ɓe humpito. Faala fii non. Anndon si on annda, Lagine bientôt à l'Assemblée. Bientôt, wona on Guinéen. Que ça soit clair. Hezbollah, ɓe yimani on ɗum, neeɓata hewta ka Assemblée, hara pullo jeyaaka ɗo. Yo welu mo mettata. O wi kanko l'homme de vérité, Sonfonia, c'est les professeurs malinké qui se sont donné la main pour évincer Monsieur Ba. Notez bien, j'assume aussi ce que je dis. Hiɗon anndi ko pullo halfinanoo ɗon. Oɗo holli en wondema ko mandinkooɓe jannayɓe ɗon ɓen jonnindiri juuɗe puusi piyonje ɗen, haa pullo Fuuta on dirtina, pottina, fes. Hay si o gayne, mo maɓɓe on banna. Acce non, docteur Wuuri, docteur Mouhamadou Wuuri, école ka ɓe wonnoo ɗon directeur, ka ɓe wonnoo gérde ɗon. Fof hari no yaarude no haaniri, no anndirɗon non pullo Fuuta. Pullo Fuuta yiɗaa yeebugol hoolaare ɓurɓe ɓe. No yaarude no haaniri non. Mandinkooɓe ɓen, ɓe moƴƴini complot maɓɓe on. Ɓe puusi docteur en, ɓe itti ɓe, mandinkooru waɗa. Corruption on fokkiti. École on jiiɓi. Muraaduuji ɗin fof jiiɓondiri. Ɓe yiltitani docteur en jeejugol yo ɓe artu ka poste maɓɓe, ɓe wi, "Mi acciri. Si lutti ɗon, haray mi faalaaka hannde kadi." Ɓe wallini. Awa haray ko ɗum fewndi Guinée Conakry. Yo yimɓe ɗaayuɓe, ɗaaniiɓe haa jooni, wuufa ɗo leƴƴi leƴƴi alaa Guinée Conakry. Haray ko ɗum sanka tan Seeku Tuure yarna haa wuuri. Konte ari salii yarnude, ɗayɗi. Konde ari yarni haa wilitii moƴƴa non jooni. Wuuri, haray ɗum teddungal mum. Bientôt, wona on Guinéen, ka Assemblée, ɗum votete ton. Voilà. Si ɗum feƴƴi, mi yewta fii ko Madiko holli kon, yewtere makko ƴettude tan, jamaa on mooɓi moƴƴa. Jamaa on nooti moƴƴa, moƴƴa non e ƴewtagol mo. Connexion ji yimɓe buy, e lanni e muɗum dal. Jamaa holli détermination no humpa yewtereeji makko ɗin. E ko mi remarque kon e yewtere makko nden, haa ka lannoode, e min on, haqqille an ɗen, e miijo an ngon, jaɓa wondema ko espion. Première fois d'abord, hakkille an ɗen jaɓa ko adhéri ka parti, o naati ton, o tippiri ko ko tippiri, hakkille an jaɓa ko espion. Ko changement o faalano. Ko changement o faalanano ɓiɓɓe Lagine ɓe. E laamagol Sellu, o tippiri, o holli. Jooni non mi kapiti toɓɓe seeɗa e nder yewtereeji makko. Ko wowli kon fow ko satti e an. Ko wonnoo lan muusude on parti ɗon, ay mi retirino. Ko ko wonno adressaade ɗon Alpha Condé, le plus grand tortue du pays. Ko wonno wiide ko Monsieur le Président Alpha Condé. Ɗum ɗon non hari no muusude lan moƴƴano. Ɗum ɗon ça me choqué. No sattude an hari no ɓittude lan haa mi yalti e live on parti ɗon. Haa o iwi e on parti ko wiyata ɗon Monsieur le Président Alpha Condé. Alpha Condé n'a jamais été président de Guinée. Jamais. Jamais, je dis. Il n'a jamais gagné les élections en République de Guinée. Il est là par fraude, par tricherie, par la force. Ɗum joɗɗini mo ɗon. Are Alpha Condé, min, il n'est pas mon président. Et puis il ne sera jamais. Et puis tous les bons Guinéens, fof no anndi Alpha Condé n'est pas été élu en 2010 par le peuple de Guinée. Haray ɗon ko ɗum ɗon tun mi ella on. Mo no wiide Monsieur le professeur Alpha Condé. Monsieur le professeur Alpha Condé. Kono mo Monsieur le président. Ah, ko honto mo oyti ɗum? Ko honto Alpha Condé woni président? Ko honto on moɗon iwri? Haray ko ɗum ɗon tun mi yi'i faayere nden. E mi yi'i kadi reconnaissance moolanaaɗo. O holli ko Alhaji Sellu e sonna mum hittini kon fii makko, e cadre ɓe parti on, e militant on, ko holli kon teddungal envers makko. Il est reconnaissant. O holli ɗum ɗon moƴƴa moƴƴa non, ko reconnaissant. O holli kadi wondema o naatataa ka RPG. O naatataa ka RPG, haray o sakkitori waynitagol fii politique on, sabuna hitaande o alaa e leydi ndin ton, maa wi'en tun 10 mois o alaa e leydi Canada. Haray o hollii mo mari préoccupation ji d'abord fii ɓeynguure makko nden e fii wurnutugol. Wonii hitaande o alaa gollude, e hino piiji buy no jiiɓii, o waawataa sifaade fow, jooni mo ndartude ɗum ɗon taw. Haray telemma tippiro ngon ka politique, o holli ko suka, haray o waynitike tawo. Haray o waynitike telemma ka politique. C'est normal. E mi anndinay tun jamaa Gine on. Piyonje ɗe ɓee ɗoo woni juude ɗen. Oo ɗoo clan Mandinko. Président Mandinko. Premier ministre Mandinko. Président assemblée Mandinko. Edda. Défense Mandinko. Ministre de la centralisation, hein, du territoire Mandinko. Sécurité Mandinko. Tout Mandinko, Mandinko. Voilà. Ɗo mari goonga wi'ugol gouvernement Mandinko. J'ai des preuves. Gouvernement Mandinko. Ɗum anndi ko no rôle ɓe ɗo, ko no ɓe faala, ko no ɓe on suude. Ko nanngugol jamaa on soka ɓe. Raɗo woɓɓe ɓen. Anndi objectif on fof ko ɗum, ko sansugol idéologie maɓɓe politique on, mentalité politique mo ɓe jogii on, ko ɓe woni waɗirde ɗiɗo, ko fii haa ɓen ɗon sansa. Ɓe raɗi Bawuri. Ɗen majjaka ɗum, Bawuri raɗa Lagine. Fof complot faalaama nanngude, o dogi. Tawi so artay o sansay haqqille politique, vision politique mo o joginoo on. E fee ɗiɗo bandiiji mandinkooji ƴettundi Lagine en otage. Ko ɗum waɗi si mo jooɗii e jam e leydi Guinée Conakry, o suusataa wowlude hannde kadi ko ari e makko, ko ndaari o tawi ɗum ɗo no hawri. O suusataa wowlude kanko Bawuri. On ɗon, ɓe gayni fii makko ɗon direct. Ɓe munciti mo, ɓe lanni. Caangel, ɓaawo duuɓi 5, yaasi suka, wakkiliiɗo, waawɗo fii communication, annduɗo fii culture moƴƴa. Duuɓi 5 mo ka yaasi. E hoore ko woni ko yaasi, ko wonaa faale makko joɗɗini mo ka yaasi. Anndirton ɗun no satti. Jaka ɗun puusay woɓɓe haa ɓe jaɓa ko jaɓotaako. Tawi bee négocier, toɓɓe waɗee respecteteeɗe, mawninteeɗe. Awa a artay Lagine, kono non parti on ɗaa, awa dey. Wowlugol ko woni woo hannde kadi, ɗun alaa ton. Caangel arti. Ko honto fewndi? Ɓe wi'i politique on, ɓe tourni page, wonaa ɗun ɓe maaki, Caangel. Awa, Madick nanngaama, tordiraama, sokaama. Lebbi heewɗi. Kan kadi ila ɗoo o yalti, haqqille makko ɗen politiquement o change. O wi'i ɗun ɗon politique on o wallini. Ko honɗun waɗi ɗun? Ko ɓaawo clan Mandinko jooɗiiɓe Conakry comme représentant du peuple de Guinée, waɗde ko waɗi kon fow hoore makko. O yi'i kadi jamaa leydi ndin ɓe wonaa capable résistugol en face l'oppresseur. O wallini kan kadi mari. Lagine ka wonirannooɗo en Kankan, o waɗi tippiro njano. O perdi emploi makko on, sabu yo UFDG ar ka laamu. O waɗi tippirooji mawɗi, o raɗaa ka golle makko. O menasa, haa o tawi bee o doga leydi mawɓe makko, kanko Lagine ka. O dogi, o yaari Mali. Kono o winndi ka page makko, min anndaa ko no yewtida, faala artude Kankan, fuɗɗitoo golle makko, ñiiɓa. Il était menacé par le préfet et le gouverneur de Kankan. Ngurndan makko ɗan hari wonaa e sécurité. En anndaa ko honɗun haaldaa fotta. Yo artu, o jokkito golle makko, o omba hunduko makko fii politique on Lagine. Awa, haray ko ɗun objectif ji maɓɓe ɗin. Alpha Condé kadi o laɓɓinno, wowli. O wi, le problème, c'est pas isoler Fouta, mais isoler Cellou Dalein. Haray ɗun woni tippiro maɓɓe ngon. Ko kala suka, kala wonduɗo e oo ɗoo parti, ko etagol, etagol haa re'a hakkille maɓɓe ɗen, itta ɓe politique on. Haray ɗun ɗon ko teddungal mon ɗun, si on anndaa, ko ɗun woni faale maɓɓe on. Si ɗun feƴƴii, République Tortilande, leydi kekuuje, aduna on fow no fottude Tokyo, leydi Japon, waɗugol oo ɗoo Jeux Olympiques, anndanɗaa hoore maa, adondiral moolanaaɗo mo aduna fop, adunayankooɓe fow mooɓondirta e fee muuɗun. Nootoo noddaandu ndun e leydi Tokyo woni ko waɗaa. Awa haray leydi Guinée Conakry ka kappeeje laamii, kappeeje bonɗe, clan Mandinko ƴetti leydi ndin en otage. Ƴetti leydi ndin en otage e hoore 14 millions personnes. Awa haray woo kamɓe athlète ɓe njowo goy. Njowo. Iwrooɓe leydi Guinée Conakry yaha e leydi Japon, ka aduna fow mooɓi, holla ɓe awa dey no wowdi leydi wondi Afrique occidentale. Hindi wi'ee Guinée. Si on anndaa ndi wooda, awa ndi wooda, menen ko ton men iwri. Yaa holla aduna on fow drapeau leydi Guinée Conakry. Holla, anndina awa dey onon ɓe anndaaɓe awa Guinée no wooda nani. Ko honto ɓe woni? Afrique occidentale. E ɗon anndi clan on ko honno wi'i? Wo kamɓe sabu corona. Sabu coronavirus on, haray kamɓe athlète ɓe maɓɓe ɓen tawdoytaake e leydi Japon. Allahu akbar. Jooni non, wonaa feetuɓe wowlanaa. Ɓee no ƴetti en huɗaaɓe. Ɓee no ƴetti Lagine ko fii maɓɓe. Ɓee no ƴetti. Ko kamɓe desidata fii leydi men ndin. Ele wonaa ɓe capable hattanɓe desidugol fii ɓiɓɓe leydi ndin. Ɓe ƴetti jawle ɗen, ɓe funsi fii troisième mandat. Ɓe wari sukaaɓe ɓen, ɓe soki yimɓe ɓen. Ɓe lanci jawle ɗen, ɓe vidi banque centrale on, caisse de l'État on, fow vidi. Mbuuɗi alaa ko ɓe finansa athlète ɓe njowo yahugol représenter drapeau Lagine on à Tokyo. Ɓe wowlana ɓe fii coronavirus. Ɓe faala men wowlande Guinéen, Guinéen no reeni. Guinéen no huli mayde, no hulani mo mum mayde. Ko ɗum faalɗon men wowlande, hiɗo warani men teemeɗɗe felliraaɓe kural. On ɓuru Américain ɓe ɓen yiɗugol ngurndan, on ɓuru Israa'iiliyankooɓe ɓen. Neegoy, on ɓuru aduna on fow yiɗugol hoore mun fii athlète ɓe njowo. Haray jamaa Gine ko laaɓi kon, ko hentani en kon few. Ko financement o woni alaa. Que ça soit clair. Que ça soit clair. Ko financement ji ɗin woni alaa ko financé. Ɓee ɗoo yaha représenté aduna on quand même. Représenté leydi men ndin ka aduna on fof fottata. Haray ɓiɓɓe Lagine heɓen conscience, heɓen hakkil. Sukaaɓe, daditoɗen, dartoɗen Gine Konaakiri. Changen oɗo système bonɗo. Si ɗum feƴƴii Kasori Fofana, le prédateur économique, rawaniyankooru moolana, mandinkooru. Mandinkooru huɗaandu. Mi wowli ɗoo fii goɗɗum. Satti. Wi'i kanko Kasori, wujjuɗo non des milliards, des milliards de nos francs. O yehi o soodi nationalité américaine, o investisi ton, o soodi cuuɗi. Bac 2021, Kasori Fofana lance les épreuves et siffle la fin des tricheries et autres magouilles. Allahu Akbar. Wo des tricheries. Enen ko honto yaltuɗen, ɓe yaltini en ɗe balɗe. Tricherie hombo? Élection présidentielle. Tricherie ko haa honto haaɗi hewtiti ɗum? Ka wi'eten kaabel en, ka birooji ko yahata 10 vota, jamaa on ari darii fii humpitagol ko hombo gañi ka salle ka ɓe voti ɗon. Ɓe ari ɓe kidnappi ko wi'eten kon, ɓe kidnappi keesije ɗen fow ɓe yaade e mum. Tricherie ɓuray ko ɓe waɗi ila 2010 addi ka fewndi ɗen. Haray wo fii telemma bac on tricherie on hattay woni. Ko fenaande ɓe maɗɗi. Onon holli ɓiɓɓe Lagine, jeunesse on, wonɓe ɓen janngude, wondema ganndal hikkaaki nulle part. Ko wonugol banndiiru, tricheyndu, janfotoondu, ko ɗum hewtinta goɗɗo ka hewtuɗon. Ko ganndal ko hannduɗon joɗɗini on ɗon, waɗma premier ministre, wo docteur Kasori. Haray siɓɓe, tricherie si wa lannude Gine haa pire. Si ɗon faalaa non ɗum gasa Lagine on noototo ka CFD, ukkondiren pire. Haray ko ɗum adduno ɓanngingol seeɗa fii maddi kon. Ɗon kadi gasii jooni. Awa menen, men toki Lagine. E si ndaari menen tigi men wi'i men retirike. Kono non na no preuve ka UFDG men retirike. Na non fii men raɗaama Gine de. Men retirani. Wonaa fii teddungal heɓaaki ka UFDG, men ɗaɓɓaano kadi teddungal. Men yahraano ton ɗaɓɓugol teddungal, ɗum gooto majjaaka ɗum. Men ɗaɓɓaa hay tiirodagol e photo cadre, ni président de parti, ni sa femme. Men ɗaɓɓaano ɗum. Menen na ɗum naɓunoo men ton. Menen men yewti on ko naɓunoo men ton kon. Men yehi, men waɗi tippiro ngon Marsal. Men nootike Marisal, Moodi Sori. Men tawi jaka, jaka no woodi laawol ngol duwaɗe rewde. Hara na sifa ngol laawol ngol UFDG woni e rewnude. Meɗen jaɓi gondini parti o majoritairement ko Fulɓe. On peut dire parti Fulɓe en République de Guinée. Ila 2010 ɓe gañaade élection, ɓe jatte, ɓe confisqué, ɓe warane, ɓe sokane, ɓe bonnane. Min ƴetti énergie, min ukke mum, min inni hikka, ɓay ɓe wii tun, si ko guerre o faalaa o heɓay. Ɓe assiri men wondema victoire maɓɓe on ɓe gañoto, ɓe hettay kadi ko ɓe gañi kon. Min ukki e muraadu ndun, muraadu doole. Si min ndaari ila mois wi'eteeɗo septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai, juin. Wonnen ka juillet. Allahu akbar. Ɓanni hitaande. Mois de juillet woni. Ɓanni hitaande. Min gollaali golle hun fii intérêt yo min ñaamu ka reedu amen. Min gollaali. Min acciti golle fow. Min dogi fii parti on haa décembre. Min tawi e jaka min jattete élection ji ɗi. Jam waalo tallo. Min warane, min sokane. Jama on wi yalte Gine. Min dogi. Min yalti Gine Conakry. Objectif on, daditagol darto leydi Gine Conakry. Haray ko ɗum woni objectif on. Ko ɗum feŋi ɗoo. Na fii wowlugol fii politique Lagine, wi'ugol ko UFDG maa ko ɗuma. C'est pas l'importance. Min ko ɗum mi yi'i Lagine hannde kadi. Lagine. Lagine. Adhérugo parti politique d'abord n'a aucune importance. Alaa nafa. Haa goonga, guɓe e conndi senndindire leydi. Haray ɗe wakkilini ɓe, kamɓe jokkirɓe telemma on politique ɗo, yo ɓe wakkilo. Menen kadi non meɗen lanndi soutien on fii dartagol ngol. E majjaaka ko laamu maninka wuuruɗen Lagine. Ɗum non yo welu mo mettata. Kala mo yiɗaa goonga yo waalo maaya. Si gouvernement woni 90%, 90% ko leñol gootol woni e poste ji ɗin fof. 90%. O waatala wiide wonaa laamu ngol ɗon leñol. Kala wowlo ɗum ko fenaande o maɗɗi. Wallahi haray ko fenaande o maɗɗi. Ila o laami, min waata sifaade ko fulɓe ngelo Limosa. Min waata wonde 40 à 50% de la population fow no fottani, ko menen ɓuri janngude ka lekkol, ko menen ɓuri janngude ka diina, fof no fottani ɗum. Tawata, tawata. Fow no fottani ko menen kadi gaynata, ɓurata gaynude. Fow waata fottande ɗum, tawa hay 2% men alaa ka gouvernement. 1% men alaa ka assemblée. Allahu akbar. He? Awa teddungal mooɗon, leƴƴi, leƴƴi ɗin no wooda Lagine. Que ça soit clair. Jooni non o clan ɗo, ko ɗum ɗo ɓe waawi e waɗande. Haɗugol en yahugol ka aduna on fow fottata. Waɗa adondiro. Arda e médaille ji, arda e trophée ji, arta ka leydi mun, holla fierté, holla ko menen woni ɓiɓɓe ndi leydi. Ɓe haɗii ɓe ɗum e ɓaawo ɓe waɗde entraînement ji mawɗi, formation ji moolanaaɗi, fii tawdegol e oɗo olympique. Awa haray dey, Bantama Sow e clan mun ko iwtiri ɓaawo fow, haa hewtoyi Konde, haray ɓe haɗii ɓiɓɓe Lagine ɓen yahugol tawdoyee e ngal ɗoo teddungal, ɓaawo ɓe taweede e suɓaaɓe e tawdeteeɓe e tippiro ngon. Ɗum haray teddungal mooɗon ɗum, yo ɓiɓɓe Lagine. Jooni nii, Vision Guinée yaltini ɗoo kappere nden ko nde wowli Konde. Ɗon anndi Amérique, ɓe cukkii mo fii liberté on. Hiɗon anndi kekuuje ɗen ɗon, ɓe ɗo clan Mandi ko laamiiɓe Lagine hannde, sabu maɓɓe wonaa Lagine tun. Ka mi woni ɗoo Senegal, mi duwaaka wowlude ellaaji maɓɓe ɗin, ko mi duwaaɗo nanngeede natte, ɓe sokammi. Kamɓe, wonaa yo gooto uddutu hunnduko mum wowla. Ka Seeku accunoo ɗon, ko ɗon ɓe ƴetti. Teddungal mon. Haray wonaa fii problème wongol Gine tun. Ko hay ka yaasi wonaa ya wowlu. Ko ɗum woni vision maɓɓe. Jooni non Amérique sappike ɓe hondu kadi. Wondema hawa dey yo ɓe watta ila fii liberté d'expression on, e fii jamaa on, e fii sokaaɓe ɓen. Tanƴini ɗoo oɗa naafigiijo kekuwal Tiibu Kamara. O waɗi yewtere fii ɗum. Kono ɗoo Alpha Condé tigi wo yewti. Alpha Condé, réfractaire aux exigences de l'apaisement. Cemdara. Il a gracié, libéré provisoirement, puis fait kidnapper et emprisonner 2 jours avant d'officialiser la libération provisoire accordée à quatre gros bonnets du parti principal de l'opposition, à l'occurrence Ousmane Gawal, nandirɗon non. Aw na yewtere makko ni. Ɗo na yewtere kikko anga. Aray ko ɗum meɗen noddi on ka Pinka. Ɓe waranii lan, ɓe sokanii lan, ɓe bonnanii lan, mi accii ka Alla. Fenaande maɗɗiɗaa, a suusataa Pinka. Awa haray ɓee laamiiɓe Lagine, ɓe hooloraa ɗiɗi, ɓe hooloraa tati. Ko Pinka ɓe hoolori. Ko Pinka ɓe hoolori. Ko tiinondirta e maɓɓe, ko Pinka. Awa hannde, ko farilla e dow kala Fuutanke. Administration Lagine on, si Pullo waɗaama directeur, si Pullo wi'aama ɗo kanko woni directeur, ko entouri mo kon fof ko maninka ɓe waɗata. Hay o suusataa waɗde ni. O suusataa foofude o jokkindira. Ɓe créanay mo jooni problème. O limogé ka wonno. Ko ɗum o wonɗo ka université o heɓi. Fii yo Lagine wonan fii Guinéen fof. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Lagine. Hara Fuutankeeɓe ɓen ƴetta Pinka. No farlinoo en, wonana en farilla, mo kala fii kaari mun ndin, tawa ko kanko soodata ndi. Ko farilla. Mo kala sooda aala mun on, ko dartortee Gine kon. Jooni on décida ɗum non, on faalaaka. Awa nootee ka CFD. Menen men suɓay sukaaɓe e nder 6 millions Fuutanke. Men suɓay ɗon sukaaɓe. E nder on 6 millions, men ƴettay sukaaɓe wattuɓe ɗo wonkiiji mun ɗin. Yarliiɓe hoore mun. Suɓay ɓen. Naɓa ɓe, ɓe formoye, jonna ɓe doole ɗen, ɓe naata Gine ko naata. Naange hoore. Ɗum haray teddungal mooɗon ɗum, kala ka wonirɗon. Haray menen, men yiltortaa ɓaawo fii Lagine. E kadi onon wuufuɓe ɓen. E, yehi ɓaawo to. Onon sikkuɓe wondema Lagine ko politicien tun a des droits à la parole. Sikkuɓe Lagine ko politicien tun duwa wowlude. Ma wowluɗo wo, a laissé la politique avec les politiciens. On sikki Lagine ko kala jokkuɗo politique wowlata fii Lagine, ko fenaande maɗɗi ɗon. Ndi leydi ko kafaandi, min e ɓe, an e ɓe, en fow ɗen fota e Lagine. Ka ɓe woni ɗon, ka duwa kadi wonde ɗon. Que ça soit clair. Onon wuufuɓe, wondema ko politicien tun wowlata fii Gine, ko fenaande maɗɗi ɗon. Mi anndini on ɗum. Gine ko fii Guinéen fow. Wonɗo nder e yaasi, ɗen fota e ndi leydi. Sariya on mo duwa ñinneede, teddinee kala Guinéenjo ka woni. Haray ɗum teddungal mon. Et puis ila o laami kadi watta on aanu, ƴettaaɓe ka police e ka gendarme e ka militaire, matricule ji ɗin ko yeeyaaɗi. Ko sabu e sabaabe woni naadude jamaa on ton. E mbuuɗi ɗin, jamaa on yoɓay woni si naata. Teddungal mon ɗum, alaa marɗo formation ɗaɓɓaaɗo. Koye jeune fof ko yiyoton ɗon, alaa marɗo formation ɗaɓɓaaɗo. Haray ɗum teddungal mon. Ɓe suusataa ka tiinondirde e kakaraaɓe ɓen. Haray ɗum teddungal mon. Winndu tu, goɗɗo winndi ɗo, mi noddu mo. Faalaaɗo wowlude seeɗa o, yo winndu. Nodda mo. Fii o kafu men leydi Gine. Leydi kafu. Leydi kafu. Leydi kafaandi. Sikki ɗo Lagine ko fii makko. Sikki fenaande. Gine ko leydi kafaandi. No woniri Alajji Fula? On jaaraama, on jaaraama. C'est Traoré. Ibro Baya. Toi qui parles. Toi qui parles nuit et jour de guerre, tu n'as jamais fait la guerre et tu ne sais pas ce que cela engendre. Ko ɗum non waɗi mi faala Ibro Baya taafu. Min kadi non faala anndude guerre la Guinée. Tu comprends? Miɗo faala heɓde expérience de la guerre en République de Guinée. Faami? Ɗum teddungal maaɗa. Mi yehii ka guerre waɗi 27 ans de guerre. Côte e Angola, 27 ans de guerre, mon frère. Kono hakkunde maɓɓe no wonira non. Parce que ko o système ɗo net. MPLA, MPLA wonno waɗde. Radi, Jonas Savimbi, UNITA. Raɗi ɓe ka capital. Raɗi MNLA ka capital. Confisque laamu ngun. Sabi sali respectude date des élections. Ɓaawo ɓe salike ɗum, tawi ɓen ɗo wonaa rewɓe, Jonas Savimbi, e wonnooɓe ɓaawo oo ɗoo parti wi'eteeɗo MNLA. Ɓe yiitidi, ɓe organisi, MNLA organisi à part, MPLA organisi à part, ɓe ukkondiri. 27 ans de guerre en République angolaise. Kono hannde yahu yi'a telemma système politique maɓɓe on, Angolais fof no fota ka sariya maɓɓe. Waɗugol faux complot, nanga o, coyon cayarre ko wonduɗon. Ɗum alaa Angola. Lanniino système politique on hannde kadi. Même si toujours ko MPLA woni laamaade. Kono tooñe ɗen, telemma militant des autres partis, telemma président ɓe partiiji goo. O oye, suusa ɗum, suusi. Awa onon ko sankuɗon Lagine kon men sankitay. An yo Ibro Bajaar, teddungal ma ɗum.